Ipi na bol a? Hello, everyone. Tuni khoa hi aum talou. LS Mangboi aum talou nunga a in kisahpeh na muna hi ka che diu hin, tuni in lou na kinom ding hin. Chulai a hi ka kilhonpi ho hi ka bodyguard pa Ginjamang ahin, gari tolin, chilang ka u nu ahi. Chia hi kina hi ka che diu hi. Akipan tai tin phone an bol vin ka lhai pei diu ahi tai. On our way to Pu Late LS Mangboi Lhungdim in. Koi che kipapan. Tutu hin S Haipijang chu ka lhung tauvin. Tua hi LS Mangboi in thah kisahna akilopna muna ka che diu ahi tai chai. Ka bodyguard pa ni jui lele he. Gari kipark phot, keng lama che phot di dan he. Amun ka lhung hon tai. Chule mun chom chom a lamkai ho, chule nu le pa, pi le pu, u le nao te ho, nabonchauva chunga Pathen min kipa thu kasei. Thilpeh neocha cha kabol nom jeh a chu kei joh kahung din masat ahin. Chuti lou le ka u hung ding ding ahin, kasei ma bangin kei hi niha mu thou diu ahitan kahoulim hi. Tuhin kei jong sei ding jong kathei pai tapon. Kipa thu sei ding hi kamopohna aum in. Mi, eihin mi kithopi a le anom in. Min ei kithopi a kipa thu sei jong hi koima tapouvin amo jo lou. Khat vei le kigel se dih dih ji hin. Ahivangin mi lungset thei a kaum pau hi thupi kasa ahi, Pathen a kona kachanvo ahi jeh hin, avel vel in Pathen kathangvah in. In lut nikho hi jeh in, ipi dia in sah ding hi, hibanga hi kagel khoh ham ti abul themkhat kahin sei nom in. Ji kanei in, kaji ten in anei poi ti hi, kihol le vannoi leiset jong ti dau tin, Kuki te sunga hi umlou mai thei hin. Kei ji kanei nia chu in umlou hi. 2006 April date 6 in ji kanei in, in aum pon, anu neo tena kaum hon in. Chua kon chun Dampi gam a khun buh khat, leibang nung chu ichan langa hi sang ahi in. Chulai chun eipui in, ama vah mang jal in, Lailui phai te ho abuipi lai tah ahin. Dan thinga ji nei dan dan a la hi la tu ti thei thei ji. Kei chu chi lou gam a khu i umsah kati pi toh. Hiche vah chun kum khat hung hi hin khu kan mang in. Lha khat le hin khat vei vei ham khat ahung jin. Ahung ni jong le chun jan pung 10, 11 le hung lhung ji hi. Ei jong chun i ji chu kingai hi in thingbat na sei dia chu ei banga chu. Kin ipi ham ka ji kanei a pat na hi. Nungjam ding kiti hi kagel thei lou hi jing hi. Kajam ni ni le kanung kakile kit lou ding ahi ti hi kakigel na hi. Chujeh chun hol kabol, hol jong kibol khalou, kabol hon in kati pi toh. Khomoi a kajuh in. Anchang kakipoh hon in. Kim neo toh api toh. Lou mun a chun kum khat sung hi vetna i koi hon ding umlou, i la lut hon ding umlou hi. In kanei lou jeh uva chu. Hiche tabanga chu hinkho kana man u le. In hi Kingai mama jing hi i in chu. Ahivanga chu in hi agel khoh lou hi ka in neipu hin. Hijo a kisei banga chu japi dia hi hinga, ama insunga dia hi hing lou kiti le, ipi ti kisei diam kasei thei pon. Khatvei vei le kasei jin, naloi ho khu vetang, na talent kibahpi ho. Ahivangin akhoh poi kati, Pathen hin kei hi ichom lungset nahi. Ichom lungset, neichom ngailut nahi ti, Nehemiah ho kimin asah jong khu kagel san. Eichom lungset mong, lhin kalhin lalna keiman jong kakihet jongle hin. Pathen in, hiche ji ahi, ahilou vale. Ipi ham khat kachunga thil alhunsah ji phat le. Kamitmona ho chu kakigel doh thei ji pon. Dalha peilou hin eikoi koi jinge ti hi keima mihing hina chu. Koi ham ajin adalhah jouva hinkho manga nui nui jing di chu umlou ahi. Ruth le Naomi kihoulim tabanga chu, nangho dalha hoilang kasuh diham kati. Nangho angsunga kona koi phung koi chang kalhun diham. Nidon dau jongle nathu, nidon jongle nathu u ahi. Katia kakisel lhah jing. Hichun ka u te ho, pa te ho, pu te ho, chule nao te hon pan ahin la kit uvin. Hitichun kahung kitho kit uvin. Akit u hi ka inkote hin. Light sem thei hon light asem u. Tur jong hi mistri nga langin asem ahi. Room khat na khat khat chom lut uva hita chu. Ama ama bol theina chi ahin podoh uva. Hichan hung kilhung hi jeh in kalhunna kajite Lhungdim insung mi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Adeh in light lang hi koima tapouvin amo khoi theilou ahi. Paumin le Minthang hin aboipi lhonin khat le ni toh akithouvin. Paumin hin fan, light asip sip ma vet le fan, athil jouse afit tau, a fan umlou. Ahi chu phat na chu light fit na hung pa chun fan achoh kit na, akhaidoh pei pei kit e. Hichan a hi ka insung mite ho jong pan ala u ahi jeh in naote ho jouse. Mangneo jong hi kaha houset tho ahi. LIK kiloikhomna finance pa ahi. Ama hi seile khatvei vei le tija ji mai thei ahi. Hitia hi naote ho neo tah a kabol ahi jeh in ka insung mi ho jouse chunga ka inneipu um ta hih jongle amaho jouse ngailut kachan jeh in kipa thu kaseiyin. Aban le Pinpin ga a dinga hi kanatohna jouse hichea khu November 19, 23 a kona June 7, 24 sunga absent lou beh a eikithopi le kalhasetna jouse kaseina, kamitlhi lon jouse eihetpi Kau Hatboi, kei Hengjang a um ahiuvin, ama chunga jong kipa thu kaseiyin, chule kei panpina dinga eihin soldohpi jia kanu te ho, kanu Bubul ahin, Thithem hin Mimin ahin, chule naote ho le kei Hengjang khosunga cheng ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, chutah le kani le kapi jong hi ahahsa lai jousea kapansah ahin. Amani chunga atumbeh in kipa thu kaseiyin, alhanga kapute hi in kasah pat a pat chai tah a amau in ahi cha ka-om u ahin. Naote ho jouse amau insung mi ahin. Ka in maiteu, Pa Manglin te, avat jouse amaho in mi hi eipeh u ahi jeh in, amaho chunga kakipah in. Ipi dia cho chu nasei ham, lung neo lou ding ahi o. Ibol doh thotho diu ahi ti ji. Hiti chun eilhamon ji. Aban teng le, Roni Lun, Lulun kasei tan, eipanpina hi simjou ahipon. Hin jih leng kajih khel maithei ahin. Akipatna patna, foundation kipatna patna, sung ahin, leiset ahin, leingoi jong lot khat ala kit in, full lot in. Tah le achung tin jong hi aman eichohpeh ahin. Memento a chun kasei lhing jou lou ahin. Chule aning a ka avat tamtah ho, pharma ho, geigei a eihung thahpeh a. Hitia hi eipan u ahi jeh in kasuhmil theilou, aman jong akichin jing dingin thilpeh khat kahin peh nom in. Khatvei hin sim inge kate. Hiche in a hi pan ala ahi ti vetsahna kan koi ahi in lim. Ama lim jong chu koi thei ahi in hijongle. Ka ngailut ka laijon, Roni Lun Haokip. Ka sianji khulsin chang ta jongle. Khankho na ton, ka sing sunga sangga van choi cheng to. Silung munga in lum sunga mailam khankho sut ding. Ta mel a sut te na vang jal in, mel jo pouving in na khankho he. Chungmang Pathen hamjang bohna na jui jing hen na dam kum khon. Na ngailut late R.S. Mangboi Lhungdim family tin kan jih. Lulu nen in sanpi le kipa um inte. Lang hon no. Abanin, insah kahung kipat pat ding hin. Kakineppi kiti le, kaseidoh theilou ahivanga, ka inneipu dia jong. Ama talent a kona, minthang tahtah jong aumin. Ken kagel banga mihing ho hi um theilou. Pathen in eigel tabanga kei jong kaum thei dihlou ding ahi hijongle. Mi tamtah message kathot in kakipat ding ho chu kasei lai hin. Koimacha konin donbutna kamu pon. S Moldunga kona Chongneo le Mangcha hin. Heo, cement bag 10 kapan hun, kahung pan hun din. Tuljang a in a nani kilah jing ding ahi ti hin. Ka insah kahung kipatna dinga eisuthou. Amani ahi jeh in, amani jong kasumil thei pon. Kipa thilpeh neocha kanpeh nom e, hung hon lou ham. Chongneo le Mangcha, S Moldung. Hung hon lou na. Ole, Jobei Vanchoi sangga khankho natoh lhon a. Hiche in lungtun dohna dia natom pan nalhon le. Nahanlah nalhon hi damlai sungin mil jou pouvinge, chung Pathen in na insung lhon phatthei boh jing hen. Hiche hi amani hung lou jeh in atehpu, kapan in lahpeh, nen pen le pan pen. Upa Janggin. Kahung kipat vangin lungkham a kipan leiyin. Kani koma kachen. Kani Kim, Kipmunnom a kani Chinghokim hung nam o. Chujeh in thilpeh khat kan gonpeh kit in, kangailut kani Kim Haokip. Langbei keima khankho le Jobei Vanchoi sangga khankho natoh a. Hiche in lungtun dohna dia natom panna le nahanlahna damlai sungin mil jou pouvinge. Hamjang phatna neiyin lang, genthei lengvai panpi jing thei din chung Pathen vangboh chang jingin o katin. Vahboi hung am le. Hung lou na. Anu Hatboi hi aum lou va le, kicha ji. Koimacha pasal chu la in a hung gin kiti le, kiminse kit dei tan. Anu Hatboi hi chomkhat agilou ni jong le imu thei ji lou le va hi hinkho kaman u hi. Abanin na kan toh a kipat in nikhat jong absent lou beh a eikonpi chu koi kapenpi hon jong hita chu eibol lou ahi. Eibol jong eibol jou diu thil hilou ahi. Ama hin eingailut mo. Hin simdoh kit inge. Kangailut ka u Hatboi and family katin. A insung mi ho nom lou hile hung doh ji lou ding ahi jeh a chu hin Kuki a va. Ngailut khankho neito nau, hiche in lung katunna a, abul a pat aleh gei, man tamtah naphat u le, naban tha neije khompiu, damlai sungin mil jou pouvinge, chung Pathen in na insung u mapui jing tahen, kati. Chuchu kanpeh e. Het mistri ang kakai hon aite. Ni kikou thei hon. Tuhin pon themkhat kagong kit in. Alai ki ho hi natam behseh uva. Kau Thang neo kipe le, ka pu Lalboi nu mo san te kati. Ma neo kipe le, Ngamboi nu mo san te kati kin. Chea chu nangho chunga ka kimo pa tho jing ahitan. Mistri hoitah bula pa chai chan gei ei panpi ka u teni hi. Ka langkhat na chu ucha kihi jongle, bol, kibol hi jongle chun hoimo lou, ahivanga chu. Aphat man tamtah hon lhakhat lang valjal hul te, ahung tu hon hi, ucha hi vanga chu amahon jong thil adeimo hi dih pon na. Chujeh chun amani chunga ka kipa vetsahnan pon khat khat hin silpeh ing kate. Kapa Ngamsei teni. Kapa Ngamgunsim nu le pa hung la hung. Hijeh chun la ka hai mi a um jong le ol. Mol tah le lhasam tah kibol hijongle, Pathen in phatthei eiboh peh uvin tuni nikhon, amun a program ho iman thei u hi Pathen phattheiboh ichan nau ahi jeh in, amasapen in hitobang phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah na ahi. Chule, jaum tah kin minister pu, pastor pu ahin, chule, haosa upa, LIK langa hin, joint artist langa hin lang, nu le pa, hung kikhom ei ngailou hung kalsong ho jouse jong, insunga a upa u hina jal in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, jana, nabonchauvin jana salam kahin peuvin ahi. Pha le imu sa Pathen loupina chang hen lang. Ja dinga lom, pastor ho hin, hou lamkai ho hin, chule nam lamkai ho hin, chubanin lhang sunga loikhomna chom chom a lamkai ho jouse nabonchauvin joint artist minin jana sangpen kahin peuve. Kipa umin tuni kho hi, i program diu hi kei jong kana het lou, kei hi thinglhang langa um kahin, ka phone jong sen. Ahile kahung lhun le, hiche hi ka phone kisem phat kamu in. Tunia hi kin le bunga kei jong hi, kaloi ho jong hesah lou, kachanga hi kahung lhai. Ta kahung kisuhto hin, tunin hiche in sahdoh theina dinga, ahilouleh hiche joint artist lah a jong, adeh a hiche hin kiboldoh theina hi thil dang jeh hipon. Keihon kana gel u chu hile, joint artist hon kana gel u chu hile, U Mangboi hi ama adam lai hitan. Athi masang hin, hibang lomlom a, igamsunga, lasa them, lasem them tamtah um jongle, eigomkhom thei, lasemdoh khat aum hi eihon jong khatvei beh, kithopina peh u hite, ti hi kana gon u ahi. Hiche lai chun kalamkai pau U Vinunlian hin nasatah in agelkhoh in, ahile keiho hin kana gel uva chu khatvei beh hi dharna nikho um khat a khun, hiche lai hi sa a sum le pai donpeh a pha ham ti kana gel u ahin. Hung kilheng kit le hiche hin, hiche hi kahin lhaipi u ahin. Ihet thei diuvin kaloi te ho kahin phongdoh nom in. Igam hilou ham hiche la, committee a chairman, Pu Vaiphei, Vaiphei artist a dinga president hin. Pu Tungsit te khat hung no. Ama hi hin. Abana kapu, president, Golpa Dimon Neisem ama hi, hiche la, program a dinga hi secretary hin abana finance a Umung Guite, ama hi PZP Paite Jaipol a hin. Chubana keiho pasal sese kiloikhom a le thil jouse hahsa in lasa lah a jong ahadou hat deu, agum deu, nungah atal tah, nungah Ngainu le Kimchan amani hi hahsatna le nopna hi jong amani hi, keihon kana mangcha uvin amani lungset tah a hung dinpi lhon le phante. Kei hi le, ajang pua chu pang kahi. Mi jouse chu hita chu hin chohcha lei, lamkai ji kahin. Hiche la hin kiboipi lai hin Pathen jal hin, ala hi release ding hung kigong in. Ahile, ala release ding hung kigon a hi keiho hin, kithopina hi sum le pai hol a pe ding chu insung mite chu kagel u ahin na. Hijongle Pathen in thil hi ahin gon ahin, Kolhing Boi in asei in, in ahin neilou thu pa hi, aman jong asei jong hipon. Hijong Group sunga ginchat phatlou bia tunia sopi Pu L.S. Mangboi, hilaiya in kisah hi iga ngaito ahile, vangsetna khat a vangse jongleu hen, ivangpha uve ti pa hi ilah ding uvin kanomin. Hijeh chun amaho in, insung mite ho in ngailutna neitah a, Koitelui Pastorate Area a, Area Working Committee tepna ahilouleh hetsahna eihin neinau toh kilhon a keihon jong lung kahin gelkhom uvin tuni nikho ahin. Amahon jong hiche in atup pen u le adei pen tah u chu tunia ithinso ahitah toh kilhon ahin. Asunga ana manchah ding u. Adia tu le cha ahilou ahile, kin le dong anei phat u le, me ana honna ding tia hi, AWC hin belpi lentah khat hi kahin got u ahi in. Hiche hi hin pedoh uving katin, hiche kahin pedoh jou teng u le, abana hin department, AWC a kikhai lha department ho sese, aban ban chan ana kigong uvin lang, Mission Department hen lang, Evangelical Women Department hen lang, ahilouleh Youth Department hen lang, hijongle abon in nakigong ding uvin kahin hetsah in. Neinu, aumai ding lah pi le kipah minte. Chulai hi in kisa thah insung ahin. Chulai hi LS Mangboi lim ahin. Chulai hi memento. Damlai a pachanna mu ho. Hiche hi LS Mangboi in kisahpi. Atom langa pat a kahin la ahin. Pasal nga numei khat ahi. Hia chun, tuni hin ama hin eidalha ta jongle, ama anampi natohna toh khat ma ho jouse hi nampi lungsunga sukha tuni ahi. Ikhut idoh soh kei, ikitho e, lungthim tha isen jeh u hin. Isahdoh in ama um hih jongle tuna hi kamalsa ahi. Ama hi san kin nampi a din partner lou hile. Tuni in jin sana hi kikum lou mai thei ve na. Aloupi ni jeh chun ama eidalha ta jongle. Kuki jo. Nili lhinna hi akah vang e. Ahivang Pathen lenggam a, lungmong tah in tua hin natong jing a, tilkhou pang jing e, kipa me ama jong. Aw, jouse thagel in tin. Kipa uve. Aban le nute hon jong kaloinu Hetling hi, nute langa dinga secretary eitohpi uvin, kidang tah ama hi Pathen in hiche houbung sung, khosung, veng sunga dinga mi man tamtah, mi nu man tamtah a eihin solpeh jiuvin Pathen le ama chunga kipa thu kasei masapen in ahi. Vannoiya, Churachandpur, Lamka sung kho hijat, mun hijat, mun hoi lai lai, mun hijat umna lah a, hilai S Phaipijang, mun neocha, min jong ima asim kham lou. Pakai Jesu pena ding Bethlehem, koi mun neocha kilhen banga, aman hiche mun neocha, S Phaipijang ahin lhen a, tuni nikho a, ahung kalsong ho jousen, S Phaipijang ahin hekha lou, ana mukha lou ho jousen, ahung mu thei a, ahung het thei hi amaho insung mi jal ahi jeh in, amaho jouse chunga jong le, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, kahin gon khamkham u hi Kuki Women Organization for Human Rights in nahin peuvin kating, hiche hi hung kisan in lang, Pathen in phatthei naboh hen. O, koima napeh theilouna dinga kahin jih u ahi lai hi. Tulai thil hi kipeh jongle mi kipe paipai ji. Na. Kuki Women Union Churachandpur District a kahiuvin, tuni nikho a adeh in masanga thuseiho thusim jat jat ngai um tahtah jong ina jauvin. Tunin adeh a, Hetling hi masanga jong Teising unit a dinga secretary natoh a, Kuki Women Union a dinga na pha tamtah ina tongdoh a, ina tongkhom jing kahiuvin. Vangsetna ahin neina chungchang a, tuni nikho in masanga seiho nasei ma banga in neilou hijongle, tuni in, ina ama in um ta hijongle, LS Mangboi, ama jal in, miho lungsetna le ngailutna ho achangin, chule adalhah insung mite ho jal in, alungset ding le angailu ding, akhoto ding mi tamtah Pathen in eigonpeh uva, hitabang in loupi tah tungdoh thei le sadoh thei a, aum u toh kilhon a, tuni nikho a, in themsuna a, in lutna a dinga, keiho Kuki Women Union Churachandpur District ho jong ihin kou u toh kilhon in, thilpeh neocha keihon jong kapeh nom uvin, hiche masangin adeh in Lhingboi, Hetling koma kasei nom chu ahi, numei hi, ji inei ahile, ibui dinga kijon ahin, ahinla, mi tamtah, aji, anumei joh in, aji vui a kium tan. Tunin adeh a Pathen in jong, inchen khosah hin sem ding le, chate ho vekol dinga hi nang joh nasun hintin, kei joh Pathen in eisun joh hinte tia, nasatah a lunggel nanei a, tahsa le lhagao a, nasatah a pan nahinla, nalah jing na bana jong, nalah jom jing ding jong, kahin seidoh nom in, chule mabana jong Pathen in phatthei naboh intin, natoh natham jouse a, Pathen in namalampi, apha in napui jing tahen ti jong chu hat in lang hang jing in, ahinla, Pathen apan lou le vang, imacha ijo lou diu ahi ti pa chu kaseidoh nom in, Pathen jal a ima jouse hi ijo diu ahi jeh in Pathen a kingai jing puma, nasatah a pan nahinlah ding chu kaseidoh nom hintin, loite ho hung intin, thilpeh ding chu hin peuvin katin chule, keiho kakichai chai u le, Koitelui block hon jong phat aman nom u ahin, amaho hung ding pai pai intin. Koitelui block nute hon jong tuni nikho in, isopi pau, LS Mangboi, vangset umtah in eina mollimsan ta jongleu, tua adalhah insung mite, Nu Lhingboi le achate hon, hitabang in loupi tah ahin lamdohna chung uva hin, hiche in thensona a keiho jong ihin dinphah jal un, amaho jal in jong Pakai mina kipa thu kaga phon hen lang. Chule, ama hi mi numan tamtah ahi ti chu, kei masanga lamkai len ho jousen ahin seigam tan, ken aban jong hin seida tang katin. Ahinla, hi keiho area a hung chen pa hi, kakipa nau pen ahi ti chu, vangpha kakisa uve ti chu achaina kaga seidoh nom hintin. Chulai hi, Khut beng ji tang vo. Nang, tuni nikho a kei kahung ding jong na jeh chu hi ahile, Teising unit mina kahung din ahin, President nu hi ahung theilou jeh a kei hi Vice kahi jeh a chu kei kahung din ahin, kipah um kasa in tuni nikho hin, U Lhingboi hi kagel in ahile, akipah nikho a adalhah sa hi henlang hijongle, unit ho, unit lamkai ho ahin geldoh thei hi, keiho, Teising unit lamkai hon jong, kakipapi jeh uva chu phat chomkhat kahin man hi intin. Ama hi mi mantam tah ahin, tam masa a chun ama in, Teising unit KWU hi, secretary ahin pon, lamkai lolhing tah le lamkai phal tah ahi ti jong chu kaphondoh hin tin. Tuhin, secretary nu ahin, treasurer nu ahin hung dingdoh intin. Chule tam masa a napoh khompi president nu ahin, treasurer nu ahin hung uvin lang. Hiche lang ahin, kum dang a eini bol ji bang u chun kipa thilpeh neokhat hi gapedoh leu hen kanom in, U Lhing jong hung intin, tohkhompi lamkai ho jong hung leu chun kipa um inte. Kipa thilpeh hi president Kaloi ho hin tuni chairman pa thu che poi ti ham ti ivo deh deh uvin. Ken jong mi igam ilet let na um ahi kati. Ka thu masapen kahiuvin, nukha lang kahung chang uvin. Numei ho, nukha pen thum, nukha pen sei chai chai kiche thu thu, keiho jong kasei chai uva kache le. Nomo nan sah lou diu ahi. Tuni hin, keiho dinga hi, kahung jong hi, thanop um behseh lou hin. Ngailutna jal a bou kahung u ahin, ipi jeh ham itile, min in be le, Koiteilui area pa, kipah ding, keiho min idalhah u ahin. Lhingboi hin, Lhing hin, status ho, ina sah ho, chu kaga mu jin. Kadoh le iti ham kichou gu tauvam kati le. Hile kilom, akilom a chu hi akicheh cheh jong kahe hih in. Hijongle, kanu koma, kona le kona dalha in, ka u chun, hoitah in, lamkai hon isei pen, department ho cha mi chang chang in jong group ma jong kisu in. Hijongle, tuni hin, keiho jong hi, adeh in area pastor pa jong hi, Central Mission Department a Vice Chairman ahin. Meeting khat anei u, ama jong hi area lam joh khan ahung ding ahi tia hi, khoh tah ahi, boinan, ahin hijongle tuni hin. Langkhat in Mangboi hi Area Working Committee member ahi lai tah a, ngailutna khohsah nau chom chom ken kahung lhun a hi kalunga kilang pen chu IC a umdan a kakigel in. Usher ho chat le hon kavel IC te hi aban kit le Upa Letkhulun, Upa Kampu, Upa JK Touthang, kaga mu kit le IC a, EC a upa thum hon kakimsel kit ahile, IC la damsung a kimo chi tapon tin la IC a program dan um tah toh kahi. Dangse chu Koiteilui area min a toh kahi, IC a umdan a kakigel hin. Chule, jo a chu phat mang ding tamin, chomcha se pi vang ve ding kati hin. Kagel gel le, kinukhah ngal ngal kati hin. Tuni hin, kajolpa jong ngailut nei ni in, chulai hin S5P jang hin program hi kaha che thim in, houbung lang dang dang hijongle houbung kin in. Chule, ajou chun Lhungdim insung kiloikhom a katupa Lalboi chun Sunggil Haosapu chun. Anungsang ho vang hin ama hi an da tui ngol in koi pon te ti. Katahsan in, kakinem in. Chule, keiho a dinga hi toh tuma kasei vang a chu area dinga hi in khat hung lhasam chong le nu mantam, pa mantam chu hung lhasam chate ho hijongle.